Baby. Gab-gab. Laro ka, bebe. Sadie. Ay, gab-gab. Oh, my. Dito, oh. Nandito si mamay. Anak. Anak ko. Andito man si mamay. Sige, hold. Hold mo. Sige. Na. Alam na kung paano maglaro si Gab-Gab. Naglalaro na. Naglalaro na sa toy niya. Naku, Papay. Kailangan na natin bumili ng toy. Marunong na maglaro si Gab-Gab. Na. Hala. Hala. Ang mata. Ala. Ala. Oh. Yan. Sige. Kalampagin mo. Kalampagin mo lang. Gab-Gab. Hindi makagat. Hindi man yan kamay mo. Bibili si mamay nung isa, ha? Yung makakagat ni Gab-Gab, ha? Ay, suwawa man, ay. Wala na.